Ndiyanibulisa nonke baphulaphuli nababukeli beshow yale channel andiyivulileyo egameni lenkosi Yesu. Namhlanje ke andihambi ndodwa, ndiniphathele uAsiphe one testimony edumisa uYesu Kristu inkosi yethu. Ndiyakubulisa ke Asiphe, welcome. Ngiyabulisa futhi egameni likaYesu. Ngibulise ke nakubabukeli emakhaya, abantu ababukele bekuzo ngegama likaYesu. Mina igama lami ndingu-Asiphe wakwaNtshinga. Ndikhulele kwindawo yase-Eastern Cape. Khuliswa ngabazali bami ke. So apha ekukhuleni kwami ke bendingumntwana nje obe-stubborn, delela, engamameli, ndizenzela nje ngothanda. So ekhaya ke ndikhule kusindisiwe, abazali besindisiwe, nabazali bakamama besindisiwe. But ke mina bendisiya nje esontweni, bengingasho uba bendiyi-church goer. Yeah. Ndiziyela nje kungekho nto itheni, ndiya nje akho nto indiqhubayo uba mandiye. Sele ndifikile ecaweni ndizawufike ndidlale, ndingekho serious nje ngecawe phakathi. Okunye bendihlabelela ke esontweni xa sendindaya because benginevoice emnandi. So xa ndihlabelele bengingahlabeleli kuba mhlawumbi okanye ndithi ndizukisa inkosi, ngasho njengoba bendisebenzisa ivoice yam ukuhlabelela. So ibona laa nto uyitalente, unetalente yokucula, so ndicula ke kamnandi. Ndingazani nenkosi, bengenayo i-relationship noNkulunkulu. So abazali bami ke kuthe andikho sure ngonyaka, but apho bahlangana khona ne-holiness epheleleyo because bebekhonza, but ke ngoku bayifumana ke ngoku okupheleleyo. Bebesemall, bekonekthile, so xa bengena ku-YouTube bahlangana ne-testimony kaMamlinda Paul Rika eye-Hell and Heaven. So xa behlangana nayo bamamela, baguquka ngoko. Then ke bezama ukundimamelisa, andiva bengathi ibubuxoki. Bendiyiphikisa kakhulu ke into ne-testimonies, yonke loo nto. So bendiyiphikisa ndingafuni nokuva, ndiqonda uba ayikho loo nto, akho mntu ongafa avuke, akho mntu ongabonana nenkosi aphile. So bendingumntu obephikisa kakhulu. More especially into xa izoba kwezo zinto, bengingathi mhlawumbi okanye ikhona into endiyivayo ubana nalapha kum isazokwenzeka. So bendithanda ukuphikisa kakhulu, ndi-stubborn, ingeva. Okay ke, so kuthe last year 2024, around September, October, ndiye ndaqaliswa kugula, ndane-rash umzimba wonke, benga-understand uba kwenzeka ntoni. Ndigula nje, ndehla nasemzimbeni, kwakungangeni nokutya, ndingadli, ndivomitha, and indlela endandishushu ngayo uthi umama xa indiva kwakungathi uthe i-water bottle. Kwakungathi ubambe yona ubushushu nje, kwangaqhelekanga. So bamane ke bendiyisa ke kwezinye iinkonzo uba mandithandazele. So xa bendisapho ke akho tshintsho, endaweni yoko ndiya ndiba worse. Kodwa kwafumaniseka uba ngenxa yokuphela kwamandla mabandise esibhedlele. So ukufika kwam ke ngoku esibhedlela kulapho ndiye ndabona khona izinto ezingaqhelekanga ezenzekayo khona phaa esibhedlela. So kwabonakala uba ndingumntu lo endingathi ubana babendifuna. Okay, mandithi umuntu bethwetyulwa. Yes. Kahle kahle bebefuna ukuthwebula lilonke. Bebefuna ukundithwebula, but ke ngenxa yemithandazo
azabe akwazi ukungifumana pha esibhedlela ngoba kwakuthandazwa yeah kwakuthandazwa ngami abantu ababethandaza ngabantu benkonzo kamamako ngabantu benkonzo kamama Okay. mama babethandaza kakhulu so andafumaneka ngolo hlobo ngoba ndandithi ngilele khona esibhedlela ndive umuntu othethayo but andiboni uba uthethaphi ndiyeva nje ivoice uba sifuna wasiphe ukunandi wasiphe kubonakala ubana mhlawumbi ngenxa yemithandazo ndiprotectekile yeah abakwazi ukundibona and abandifumani so ndithe ngenye imini ndisalele khona apha esibhedlela ndiva umuntu endingamboniyo endithambisa nje into apha esiswini and umzimba wami indlela owawuyiyo kwangathi andazi uba ndingawufanisa nantoni kodwa wawungaqhelekanga nditshintshile nje apha emzimbeni umzimba wami nje utshintshile irashi ukutshisa nekhala yawo nekhala ndandimnyama ngekhala yemadoda ndandimnyama umuntu wayegqibele kudala ethi uyondibona esibhedlela wayengekho andiboni ngenxa yokutshintsha so sahamba ke intsuku ndahlala esibhedlela almost 2 weeks ndihleli and kwawungabonakala uba yintoni endihlalisileyo because xa bendichecka babefumaniseka uba le nto bathi khona abasayiboni nabo bayafika batsho ubana i-results asazi uba kwenzeka ntoni masiphinde futhi senze ezinye ii-results so ndapha ke ngosendigqiba loo 2 weeks ndihleli kusenziwa i-test after test after test makubuya ama-result ayaphikisana nala bebuye kuqala yes kuyaphikisana nje ubana abazi nabo uba kwenzeka ntoni sothi yintoni yeah so kwafumaniseka ke ngokuba mandide ndiphume ke ngokwapha esibhedlela so xa ezondilanda ngomakhulu wam ndidischarge bandixelela into yokubana sizitshisile iibhuku zakho izinto zakho nje ezininzi sizitshisile yemadoda bazitshise izinto without your permission ababuzanga uma bathethanga hayibo and ke ngoku nami isimanga njengoba bendingumuntu banomsindo xa bendixelela ngezobhuku akhange ndibe namsindo and ndiye ndaba nje peace ubana hayi anandaba as long mna ndisindile yemadoda so azange ndibe namsindo babazitshisele ntoni kuye kwakhona nje ukuguquka endingakwaziyo awukabikho nto eyenzakayo but nje andisenandaba nje andiyazi nam uba kwenzeka ntoni kuve kwakho utshintsho nje endingalaziyo but ke sahamba safika endlini bathandaza ke but ngobathandazayo ndiyeva uba ayindini okanye ndingatsho ubana ndiyeva uba kukhona into ezokwenzeka noxa ndingayazi uba ndizothi yintoni but ndiyeva uba akuhambi kakuhle ewe ndiphumile esibhedlela andiva ntlungu but khona le nto endiyivayo engahambi kakuhle so ndingathini xa ndithetha le nto luvalo or something ndingatsho ndithi luvalo qha oluvalo ke ngoku akho nto endiyivileyo akho nto ubuhlungu andiyazi nje uba ndithi luvalo sukaphi yeah hayi ke uhambe kusuku bonwabile uba ndide ndabuya esibhedlela but kunale nto nje ndiyiva ndodwa abayiva bona ndiyababona uba bahappy but bayabona uba engathi mhlawumbi okanye ndikakhululeki since ndivele esibhedlela but kukhona nje into engayiva kahle eyenzekalayo kum ndodwa hayi ke luphele ke olo suku ebusuku ngakusa kwaku-Thursday if ndikhumbula kahle siye salala xa silala phaa around 11 ndiye ndaba novalo nje oluvalo lweza ngamandla kwangathi nje kukhona nje into ezokwenzeka yeah ndajuluka ndamanzi ukubila because andazi understand khona nje into endiyivayo apha kum andiyazi uba kwenzeka ntoni xa ndibheka abantu endlini akho kwamntu ubonakalisa uba mhlawumbi okanye ikhona into okanye evakalayo nyhani le nto ilapha kum ndodwa so ndaqala ke ukupenika uvalo upenika nje sendisoyika ke ngoku ndaqala nokusheyikha ndiyasheyikha xa ndicofa ifowuni yam ayivuleki i-fingerprint ayivuleki azonothisa umama uba ingathi andilaliseki
ungo-11 ebusuku Yeah. yabona uba ingathi andilaliseki. Hayi azame ke ngokuba andibambe because yabona uba ndiyapenika ndiyasheyikha amehlo uthi uhlobo endandiwavule ngawo uthi ndandiwavulile amehlo kubonakala uba uthi yena kwakungathi khona le nto ndiyibonayo Yeah. yena angayiboniyo. Kodwa ke akho nto endandiyibona, ndandiva nje into endingayaziyo evakala apha kumndodo. Hayi azama ukundilalisa kubonakala uba andizulala tu namhlanje. So sithe sisahleli nje kanjalo ndibone ndithe ndisahleli kanjalo ndive ke ngoku ndingathi ndibone abantu endibaziyo but babonwa ndim ndodwa. Ekhaya ke ngoku abababoni aba bantu. So ndisahleli nje kanjalo beze apha kum. Xa besiza ke ngoku apha kum ngathi kukhona into bebefuna ukuyenza but ke ngoku baphazamiseke. Athi umama xa isukuma phakama ephuma. Xa ephuma ke ngoku umama ndiqale ke ngoku ndibone uba aba bantu ingathi babonwa ndim ndodwa. Ndibiza umama, hayi mama kukhona abantu apha endlini. Athi umama hayi akho bantu apha endlini asibo. Ndiqale ke ngoku ukoyika namba kwenzeka ntoni kum, kutheni ndiyaphambana okanye ndithe ndiyahlanya kwenzeka ntoni. Ndiyababona abantu and ndiyabona uba ikhona into bebezoyenza nyhani. Yeah. Hayi ke siqale ke ngoku sithandaze sebesoyika nabo uba hayibo akho bantu kutheni kuvele kwathini esibhedlele wabuye ngekho rayithi okanye uqaliswa kukuhlanya. Hayi silale siqale sithandaze before silala, sithandaze ngoba kwabonakala ubana bebekhona nyhani ngoba apha ngaphandle njengoba ndisendlini apha ngaphandle ndivakala ingxolo yabantu bayathetha and kuyavakala ubana bayaphikisana ubana hayi sifike kuqala sizomthatha siyamfuna. Zonke nje ezo zinto kuvakala ingxolo apha kum kwakungathi kusemini. So ndizokwethuka xa sithi umama hayi kusebusuku after sithandazile basilaleni. And ke ngobuhlobo abaphuma ngalo abo bantu kubonakala uba kwakungangobantu ncam mhlawumbi ngathi babe spiritual because baphuma nje apha edongeni. Ndisabheke loo nto ndisothukile uba ngabantu abatheni abazophuma edongeni. If bekungabantu nyhani ngebevule umnyango baphuma kakuhle. But ke ngoku ababonwa nje okokuqala babonwa ndim. Okwesibini indlela abaphume ngayo. And abantu uyabazi? Ndiyabazi. Ngabantu basekuhlaleni? Hayi ngabantu basekuhlaleni. Yeah madoda. Kakuhle. Endibazi. So now uqinisekile uba nabo bakubona ukuthi babonile? Bandibona ngoba indlela abareacta ngayo after sekwenzeke yonke lento ndabona uba okay shuthi khona into abayaziyo. Yeah. Indlela ababeyiyo benamahloni fumanise ukuba ndidibana nawe uzawubheka phansi umuntu. Yabo so uyayazi into ayenzileyo. Okay. Abanye abantu beleyo. Okay ludlule ke olosuku. Then ke ngosuku olulandelayo apho bengoku kuye kwenzeka lento yokuya kwami esokweni. Okay futhi around 11 silele uqalise futhi okwapenika. Ngoba la olwavalo soyika. So xa kusenzeka loo nto bona bacimba ekhaya bacimba mhlawumbi abaye kuzokwenzeka la nto banzobona abantu futhi. But ke ngoku kunomehluko ngoku. Kunalento ngathi mhlawumbi okanye yivoice elapha kum esho ubana ixesha selifikile ixesha. Kulate ngoku selifikile ixesha. So ndizame ke ngoku ukuyi-ignora lento because hayi andifuni ukukholelwa kube nento endixelelayo uba ndizofa. But ke ngoku andifuni kuyithathela ngqalelo lento, andifuni kuyinaka and andifuni kuyamkela. Ndiyayesaba even though ndibona uba izokwenzeka ekugqibeleni noba ndingoyika. But ke ngoku andifuni kuyi-accepta le nto. Okay ndibe novalo kangangokuba ndalunywa nje sisisu esimangalisayo. So ndicele kapha kumama ubana ndivisiso ngoku
athi ke naye awunokwazi ukuphuma wedwa because uyike ubana mhlawumbe okanye sebezondithatha Yeah. ndizovele ndihambe. So athi uzohamba nami sihambe ke. Ufika kwethu ke ngoku apha etoilet hayi azange kube khona akuphumanga nto. Kubonakala uba bekuluvalo nje bekungekho nto kahle kahle. So simile ke ngoku apha phandle kwakuthanda ukunetha ke. Yeah. Ndinobushushu engabazi uba buvela kuyatshisa nje apha kumndodwa. So sibuyele ke ngoku endlini. Xa sibuyelayo apha endlini ingathi singangade sifike okanye ingathi singangangeni apha endlini ngoba kuyabonakala uba ukufika kwethu uzawushupha. Kuyabonakala uba ukufika kwethu ikhona nyhani into ezokwenzeka. Ndiyaqala ndiyoyika ke ngoku. Hayi ndihamba apha emveni kwakho umama ndiyacotha. Side singene ke endlini. Xa sifika endlini athi masilale. Hayi ubonakala uba khona manje lento ezokwenzeka sendiyoyika ngoku khona into ezayo. Athi mama okay hayi yazi intoni basingamlindi u-12 because usually bathandana ngo-12 because ndandingathandazi sometimes ndibajoyine. So athi masithandaze singamlindi u-12 kungo-11 ke ngelo xesha. Hayi xa siqalisa ukuthandaza ndive ke ngokuba uphefumla oku kwam sendiphefumla nzima like ingathi ngumntu bebaleka kakhulu futhi ubona umuntu obebaleka. Ndisendiphefumla nzima and into endayivayo xa sizoguqa nje sithandaza ndibana inyawo ezizam andiziva konke nje inyawo ukwenyuka yenyuka lento izapha emadolweni andiziva inyawo and konke ke ngoku isenyuka ndiyiva dodwa ke lento. And xa ndiyivayo lento ibe ngathi inyawo okanye mandithi amazantsi wam akekho at all. Nditsho apha kumama mama engathi ndizawuba ne-stroke ngoba ndiyazi uba yile nto eyenzakalayo. Ndiyoyika nje ndiyazi uba nokuba ne-stroke kuba njani. Sendiyangathekisa nje into endingayaziyo. Athandaze umama umoya we-stroke umntanini wam fire athandaze azothi ke ngoku umama masivule i-Psalms 51 ndizothi mna ngicela undamkelisa uYesu sendiyamdinga ngoku andithi ndandingamfuni. Sendiyamdinga ngokuba mama ndicela undamkelisa ngoba kulate ngoku ndiva le nto ndiyivayo ngokungathi mhlawumbi okanye if ndizomamkela ngoku mhlawumbi ndizawusinda. Hayi ke andamkelise zange sigqibe nokwamkela noYesu. Athi ke mama masivule i-Psalms 51 uzifundele yona uzicelele uxolo ngokungathi mhlawumbi okanye ikhona into ayivayo naye. So ndithi ke ndifunda lo Psalms 51 azange ndiwugqibe naye. Ndizibone sele ndiphantsi ukuzibona kwam ndiphantsi ndangeva okwapenika nayo yonke loo nto wangathi sekudlulile kuphelile. But ke ngoku into yandipenikisa kukubona omnye umzimba wam ndiphumile ke ngoku emzimbeni ndizothina ndizibona ke ngoku ndikwesi siqu esikamoya. Ndingatsho ndithi u-spirit okanye usoul. Usoul. So xa ndilapha ke ngoku usoul ndizothuswa ke ngoku sesi siqu bengayazanga uba kanti kokuthuleka mhlawumbi njengoba bekuthulekile ingathi akho nto eyenzakalayo andiyazanga uba hayi ukuphuma kwam emzimbeni lilonke ukuphuma komphefumlo emzimbeni ayonto epainful. Hayi akukho buhlungu. Njengoba ilizwi lisitsho line-twinkle of eye sizawutshintsha imbonakalo yethu. That means nokuphuma komphefumlo emzimbeni kuba njalo nje uba i-twinkle of an eye kuba njalo. Hayi angendiqhatha akukho buhlungu. But ke ngoku eyona nto iba buhlungu ile ndingatsho ndithi bubuhlungu okudlula ubuhlungu obuyana because la experience yokubona umphefumlo uphuma and ke ngoku immediately uphuma seluzazi uba uyaphi and sewufuna ukuphenduka okwesibini
andithi ubungumuntu mhlawumbe lese ubungumuntu obongakholwa ubungumuntu obengasindiswanga ongafuni kusindiswa ostubborn ophikisayo because abanye abantu abaninzi bayaphikisa sewusazi ke ngokuba yo ndaze ndadlala ngexesha iba ngathi uzirobhile wena ubomi iba ngathi uzirobhile wena because xa uphuma umphefumlo uyufuna ukubuyela ndabona ke ngoku isoul ifuna ukubuyela enyameni and ke ngoku inyama ayinamsebenzi nalonto inyama immediately nje uphuma usoul iyagive up inyama akho kwanto ikuncedisa ngayo laa nto kufumanise ukuba umuntu uthi hayi thina fumanise kumuntu uthi mhlawumbe okanye uyaphikisa athi indlela mna enxiba ngayo okanye indlela enza ngayo izinto i-right so avumelane nenyama kanti inyama yona ifuna izinto zasemhlabeni andithi ngoba izophelela apha ngeyalapha emhlabeni njengoba lesithulizo into yobana inyama ifuna ukukokwayo inyama ilwa nomoya nomoya ulwa nenyama so ngoku ezinto azihambelani so ziyalwa kahle and ke kubonakala inyama ithi hayi mna ndigqibile so isoul ke ngoku ingafuni ukuphuma lapha enyameni ingafuni ukuphuma ilwe ke ngoku ilwisela ukubuyela but inyama ke ngoku inyama yinyama igive uphile so usoul ibe nguye ke ngoku ozostrugglisha i-reality zoface i-reality nje kokuqala and i-senses zakho ziba correct ayibikho laa nto yokuziqhatha uthi hayi ayibikho ziba correct kangangokuba yonke into ifinje ngokuba injalo like times 200%. If ubungumuntu obengakholwa xa sithi senses masenze kanje bakuze nombukela khona ukuyiva lento esensitive xa kunento enukayo uyiva njengoba injalo xa kunento painful uyiva times 100 uba painful kwayo into xa i-wrong uyiva ba i-wrong xa i-right uyiva ba i-right akuna mistake yonke into iba perfect and akunamntu ukuxelelayo iba nguwe wena oba kwezo senses iba nguwe oyazi into wrong iba nguwe ozishumayezayo uba hey ngiyafana uba ndiphile kanje nakanje le impilo bendiyiphila fanele uba akhange ndiyiphile if umuntu mhlawumbe okanye o-experience laa nto engakholwanga angabuya akushumayeze wena ubukholiwe and akushumayeze ke ngoku nezinye zezinto mhlawumbe wena ubungazazi azibonileyo eziyinyani ebeziphikise saphila so xa uphuma ke ngoku umphefumlo hey ndiye ndastrugglisha ndingathi laa nto yi-trauma ephinda-phindeneyo because akukho mnandi ubona umphefumlo uphuma and 2 uyazazi ubana ndiyaphi ndisogwini because immediately uphuma kukho elacile lithi if the living knows what the dead knows they will run to Jesus Christ so nyani ke xa uphuma umphefumlo uyazi nyani ngokuphinda-phindeneyo so that means elalizwe lithi senziwe emfanekisweni kaYehova utsho ube njengoYehova ke ngoba lo ngoku sowuphumile apha enyameni ba uziphe ufana naye unjengaye wazi zonke izinto oku-right noku-wrong wazi yonke into like wazi past ne-future at the same time everything yonke into akubikho kwanto ifihlakeleyo yonke into iba sekubala izono zakho impilo ukuyiphila iba sekubala kangangokuba mina ndandifuna ukuconfess but ke ngoku acaba sekulate ndifuna ukuconfess yakho ngokuba ndithena bendingumuntu obengafuni i-testimonies bendingumuntu obephikisa estubborn ngoku sekundini ke ngoku akho mntu ndixelele uba confessa but ndase ndifuna ukuconfessa ke ngoku but ke sekulate ndandibabamba ekhaya but ke ngoku ndibabamba abandiva nam ke ngoku andibeva ndiyafuna ukuxhumana nabo ubabamba ngobhodi lo wesibini usoul ngoba lo wenyama ulele so ngoku uyakubo ngalo wesoul ngoku ufuna ubabamba uconfess kubo
but Okay. ke ngoku hayi abandiva nami ndiyabona uba ndizichithele le nto ndiyenzayo nje ayenzeki and Yeah. futhi ngeke yenzeke andisakwazi ke ngoku ukuthetha ucommunicator nabo nabo abakwazi ukuthetha nami so laa nto ekufike kuthiwe abafileyo abanabudlelwane nabaphilayo nyhani laa nto nyhani awunokwazi ukuthetha nomntu ofileyo uphila ayibikho i-communication anikwazi ukuxhumana at all. Jesus. Ayikho nje into ongayenza xa sowufile ayikho into ongayenza kumuntu osephilayo laa nto ufumanise ukuba abantu bayonqula abantu nyhani abaswelekileyo kanjani because ayibikho relationship between nini iphela nje ngolwaa suku kuphuma umphefumlo iphele ayingabikho nje into enixhumanisayo niyohlukana ilizwi likaThixo liyinene kuloo ndawo. So ndizame ndiyaskrima andiyazi uba ndingathini ingaske mhlawumbi kube khona into ebona banganceda ngayo but akukho nyhani laa nto kuthiwa i-salvation i-personal ndayibona apho ubana ndim ndizirobhile bona bebesindisiwe becenga mna uba mandisindiswe but mna ndingafuni ngoku sekundim ke ngoku ndifuna ukucenga bona but andisakwazi uxhuma nami ndifuna ukubacenga baye ndiyenzani something ndiyastruglisha ngoku ndiyasafarisha but ke ngoku akusekho sekulate and ndandinalaa nto mna ukuzixelela uba before ndife kunezono endizawuziconfessa xa sendizawusweleka but azange libe kwelo xesha lokuba confessa lalingekho ngoba kwaba kuphanyaza nje kweliso uphuma komphefumlo azange libe kwixesha lokuba izawuqala ndiconfesse and ke isenokwenzeka inkosi ikwenzela inceba xa uthe ungakholwa mhlawumbi inyani ungazani nayo but xa seluyazi nyani inceba ibikho so hayi ndizame ukulwisana nale nyani ukuyela but hayi akwenzeka I think ndazama 3 times but azange ndikwazi ukwenza and khona ke ngokwenye into engathi yimiracle nje yenziwa nguNkulunkulu nyhani iindlela zikabawo azaziwa because inyama leseleyo apha yenza yonke into eyenziwa ngusoul if ndiyaskrima nenyama iyaskrima but ke ngoku andiyazi uba ndizowuthi yayisenzeka kanjani ngoba bona ekhaya bathi ndandizenza ezo zinto but mna ndandizenza ndizibona ndikwesi kulo soul bona babona inyama isenza zonke ezo zinto so uthe ke ngoku sekunexesha usoul lo uphumile apha enyameni kwakho ke ngoku ivoice ethi kokunceda ngantoni ukuzuza izwe lonke ekugqibeleni ulahlekelwe ngumphefumlo nyhani ndabona apho ubana hayi indlela yam apho ndiyakhona ndiyesogweni so ngokuphanyaza nje kwelihlo ndazibona kulaa ndlela kwi-junction of separation le ndlela okukho abayesogweni nabaya ezulwini kuthiwa indlela zimbini ikhethe yakho ewe kanjalo so xa ndifika apha into endiyiqapheleyo kukubana bekungekho mntu phambi kwam ngokufika nje akuphelanga ne-seconds ezingakanani ndifikile ndihamba apha kule ndlela sekukho abantu abaninzi emveni kwam sekukho abantu abaninzi and ke ngoku indlela esihamba ngayo awuwokheli wena and awuzicontroli kunomoya osicontrolayo kunomoya even if uyafuna ukumela ecaleni kwakungathi ndingama ecaleni mhlawumbi ngendibalinda abanye abantu badlula apha phambi kwam but kwakungekho ukwenza kanjalo kunomoya nje osiphushayo uyasiphusha lo moya uba masihambe awukwazi ukuzicontrola and xa ucinga iingcinga zakho zi-loud ingathi uyathetha xa ucingayo ingathi uyathetha and ke ngoku uyakhwaza uyathetha
ndandizicingela uba ndiyacinga and nabanye abantu ndiyabeva uba ingathi bayathetha kanti kwakuzingcinga babecinga nam so ngamanye amagama iingcinga zabanye abantu abenawe zenza ingxolo ningathi nithetha nonke umuntu nomuntu lento ayicingayo uyayithetha nje abanye bayakhala uba yini bawo kho sibuyisele sizokwenza kangcono uzuqonda uba nyhani uNkulunkulu wandenzela inceba kuloo million ngayimiliyoni yabantu babesiya phaa endiqonda uba basephaya namhlanje but mna ndedwa wakwazi ukuba ndenzela inceba so sihamba ndiyacinga ubana ndiyesogweni ndiyayazi phofu uba ndiyesogweni kuzoba khona ke ngoku umntana omncane so xa ndibona lo mntwana ndizocinga ubana umntwana omngaka that means xa kuzoba umntana omncane mna bendingubani ke nezono ezingaka so ndicinga ubana inoba lo mntana uyaphi emncinci kangaka wenze ntoni njengoba ndicinga kubekho ke ngoku ivoice endiphendulayo ubana ebecelebrate i-birthday and xa ndimbhekile lo mntana indlela ndingatsho mhlawumbi ndithi indlela ebecelebrate ngayo i-birthday mhlawumbi okanye ililizwe because uthwele ke ngoku la ezibona eza crown ezithweswa abantwana and okwesibini ilokhwe ayinxibileyo indlela nje ebenxibe ngayo idlule ke ngoku lo phathi sithi sisahamba ndizibone sendiwela emgodini akunamuntu mhlawumbi engathi wandibamba wandiphosela apho kulo mgodi ithi ndibuyisele back kancane before yongena emgodini uthe uzibona usendleleni njengoba usendleleni niyahamba siyahamba i-separation yendlela ndifuna ukwazi uba njengoba usiya phaya kukhona apho ufuneka ukhethe khona ukuba ndifuna ukuya ngase-right ndifuna ukuya ngase-left noba ukuhamba kanjani ithi into yaza ndlela uma ufika phaa kula nzani wazathi T-junction noba nizathi intoni apho zohlukana khona endlela njengokuba ndishilo ubana asizicontrol unalo moya osicontrolayo uyafuna ukuma but ke ngoku akumeki angeke ukwazi ukuma uyafuna ukuya ngapha but ke ngoku akwenzeki awukwazi kuya ngapha noba ngathiwa ufuna kangakanani awukwazi uya kwecala and enye iphathi bese ndilibala apha ndabona nje utata owayeyi-1 kule ndlela ingase-right nina nanihamba niyangasekhohlo siyangasekhohlo and ke ngosasi-naked sonke akekho bheke omnye akekho nentloni akekho bheke omnye uba kwenzeka ntoni akekho wethukileyo iingcinga zethu ke ngoseziphasi yakhona iwareni yalapho niyakhona apho niyophela akusekho kuzoya ubana hey ukhona umuntu ondibhekileyo mhlawumbi ayisekho yonke loo nto so khawundicacisele ngalo muntu othi umbona eyi-1 kweli cala liya ngase-right inkangeleko yakhe nesinxibo sakhe uba wayinxibile because nandijajile ngapha uba yena wayinxibile uba wayinxibe into enjani engakanani like umdescribe nje yonke into wayibona njengayo nowayirhalela nowayithanda nowayimaka kulo tata into yokuqala endayibonayo kukubana maqale entloko ukumbona kwam apha entloko andithi ndithe xa ukuspirit okanye kusoul mhlawumbi soul uyazazi izinto ezi-right nezi-wrong because ilihlo lam laya apha entloko kuqala ubana unjani entloko xa ndifika akanakhathi and njengoba ndibheka nje ubana akanakhathi ndiyashumayezeka ukubana okay ungenile akanakhathi that means abantu abangootata kumele ungachebi ikhathi ndahla ke ngoku apha esiqwini wayinxibile isuti wayengapitsekanga ezisuthi zifike umuntu efike ipitsekile wayengapitsekanga konke ke ukwehla waye-right enditata nje ondilisekile uvele ubona uba undilisekile lo mntu and ke ngoku njengoba ndimbheke isinxibo ndiyashumayezeka ubana umuntu ongutata kumele anxibe kanje ngale ndlela ngayo ayindilisekile and wayehamba ngokukhululekileyo bonakala uba akana-stress and wonwabile ayibona okho yomntu owonwabileyo yambona uba wonwabile lo tata lo akho nto imhluphayo uba uzokuthi unexhala uba apho ndiyakhona unwabile nje ukhululekile so siyahamba ke sidluleke kulo tata ndikuphazamise usathi uwele ndilapha ke ngoku emgodini xa ndiwele apha
kulomgodi hey singekafiki nokufika apha kulomgodi ubushushu kwasekuvakala kwakungathi ubushushu ba iheat yakhona kwakungathi sesisemlilweni already iheat yakhona siseza asikafiki ngixelele uba iheat xa izovakala useza inoba ke ngoku into engaphakathi yeah kwakumnyama kakhulu ukufika ke ngokwapha kulomgodi kwakumnyama ngendlela nje sisimanga ubumnyama kwakhona kwangathi ngizokubamba ngesandla ngathi ndiyabuka ngathi okanye kuyaphefumla kuyaphila ndingatsho kanjalo ngathi buyaphila ubumnyama bakhona buyaphefumla uyavuba ikhona into ekhona bubumnyama nje uyavuba hey obumnyama sasike sithi xa sikhula kuthiwa inkungu iyathetha xa ithe abaninzi mhlawumbe usentabeni ufukelwe inkungu kuthiwa uva ama voices ngenxa yoba iba thick ngalendlela ukuthi ungaboni kakuhle apha phambi kwakho kwakunjalo kanye and umlilo wakhona kwangathi if ubone into eyiliquid ne-liquid ishintshe bengathi manzi thick very thick umlilo wakhona if ukubone indlela engathi utshisa ngawo if ukubone iplastic xa unyibilisa iplastic ingathi la ukubona amachuzi akhona ndake ndayibona nevolcano futhi umlilo wakhona ufana nalo wevolcano because iba ludaka olutshisayo ndingabomvu xa lujonga ngekhaya liba bomvu ndingayifanisa nalo volcano ivolcano if uyaqaphela ilitye liyanyibilika ndithi if lamlilo wevolcano unyibilikisa ilitye how much more umuntu ungakwazi na ukumela lo heat leyo okokutshisa so ndisabhekele izikhalo abantu babekhala izikhalo zilimaza indlebe uvela ubona ubana izikhalo nje zizodwa yi-torment izikhalo ivumba okwesibini kwakunuka ngendlela nje esisimanga kunuka if ungeva wena olapha esiqini sakho if ungeva la esasimeni angeke uphinde ukwazi ukuva into enukayo siyarhaxa lokhu ngafa nokufa uquleke utata uzusiyonzakalisa ngaphakathi siyonzakalisa vele iba khona into eyenzakalayo ngesimelo izikhalo nje ingathi ungangeva izikhalo indlebe zakho ziyonakala and ngexesha zonakala kuba seziva kakhulu uthe i-senses that means ukuva soku times 100 times 100 uzuqonde kwandithatha ixesha nami ukuba ndive ndandithethela phansi ubuya kwami ndandithethela phansi mina ndiziva ingathi ndiyakhwaza andithi indlebe zami ingathi zivalekile okay so into mna endayithomentela kwakukusela utywala ndithandisela utywala kwesibini ndandinxiba ibhlukhwe so apha etywaleni njengoba ndandingumntu wayesela utywala ndasela i-acid akunamntu endingathi ndambona kwakumnyama kakhulu akunamntu endingathi mhlawumbi okanye lidimoni endalibona mhlawumbi lindinika olu tywala lazizela ndaluthatha and akunamntu othi lithatha phaa esogweni kuya awunamntu i-freedom iyaphela i-rights yonke into ukuzothi awufuni akwenzeki ukuthi no nje yinto yalapha emhlabeni uba uthi no kwenzeka intando yakhona hayi intando yakho noba ungafuna kangakanani akwenzeki wena uyacooperate kuyo yonke into eyenzekayo wena uyacooperate nje kuphela okwakho nje ukukooperate awunakuphikisa awunakwenza nkani the more ungathi wenza inkani is the more upunishwa kakhulu so ndayisela le acid ndingathandi ndinjalo ndayisela le acid
imele ke yona utshwala olubendisela. So le acid kwakungathi nje kuvele kwakhiwa apha khona apha kulomlilo. So xa ndiyisela ndanyibilika, ndaziva uba ndiyanyibilika ke ngoku ngaphakathi. So lo mlilo indlela otshisa ngayo okanye indlela okutshisa ngayo xa upha phakathi kuwo awufi. Mhlawumbi kungathi hayi mhlawumbi okanye ndiyafa kuphele ngam, awufi. Umphefumlo awufi. Badla ngokutsho abantu uba hayi umphefumlo awufi nyhani, umphefumlo uyaphila. And ke ngoku imistake yabantu baye bathi umoya utsha kanjani. Nam ndandimangela ubana umoya ndikumoya but iintlungu ndiyaziva and ndiziva ngokuphindaphindeneyo. So ndiyisele ke ngoku le acid le ndingathandi ndinjalo, ndikhala ndicenga uNkulunkulu uba asoze ndiphinde ndisele utywala, ngeke ndiphinde ndone, ndicela undibuyisele emhlabeni. Ndiyakhala ndandicinga uba inoba mhlawumbi okanye yintoni nenondenza ndiphume apha, yintoni endingayenza, ngoba ukucela uxolo kuyafana. Fana noba ungavele ungaceli uxolo, fana noba ungavele ungakhali, unless uNkulunkulu ke ebehleli enenjongo okanye ebeneenjongo zokukwenzela inceba, mhlawumbi uyakwenzela ke inceba. But ke wena ozowuphelela phaya ixolo uvele ubone uba noba uvele ungazi uba yithini, ngoba ndaenda pha sendimthuka ke ngoku uNkulunkulu ngenxa yobuhlungu. Ndiyamthuka ubana uNkulunkulu wawungathanga awusoze usishiye, soze usiyekele, kanti wawungathanga uyasithanda, wawundidalela ntoni? Because ndasendizisola noba kwawumama ke ngoku wayendizalela ntoni. Uzisole nosuku, uqalekise usuku owazalwa ngayo uba kwakuthiwa zange ndibekho kwasemhlabeni. Uphinde uzisole uba kwakuthiwa ndandicinga uba kwakuthiwa ndavele ndasisidenge nje, ndivele ndivume yonke into abayithethayo ekhaya uba sindiswa yenza ukuthi lahla ibhulukhwe. Ndasendisola mna okwakulumka kwam ndandisebenzisa akusekho ngoku. Ndandilumkile ndingafundi stubborn, ndithi uba ndandivele ndavuma yonke into, ndenza yonke into abazali abathi mandiyenze. Because ngoku into esendibhekene nayo yayisoyikeka, ndingathi nje yi-trauma ephindaphindeneyo. Njengoba ndikhala ndaye ndeva ke ngoku inyoka eyayinkulu iphuma ke ngoku apha kwi-private party yam. Andithi ndandingumntu owayelala engatshatanga. Kwatsho ke ngoku ivoice isithi andithi ubulala ungatshatanga. So kwaba sisijeziso, kwaba yi-punishment for ukulala ndingatshatanga. Okwesibini, ibhulukhwe ndandiva ingathi izinto ezincamathele apha kum, umlilo oncamathele apha kum, utshisela le nto bendinxiba ibhulukhwe. So masibuyele kule nto lenyoka futhi. Xa usithi kwaphuma inyoka kuwe as a punishment, that means le nyoka ibikuwe wena ungekho aware ubingenile kuyikhona kuwe. Kwabonakala ubana ibiphila apha kum kahle kahle. Ngoku sendisitsha ndithi kumele iphumile. Ngoku yiyo le ibekwenza uba hambe uyolala. Ndihambe ndilala, even if sengingafuni, fumanise ukubana wondla yona usebenzela mhlawumbi okanye yiyo ke ngoku eseyifuna efunayo ukulala, mna ndifuni, yiyo ke ngoku eseyifuna ukulala. Babethandaza ke ekhaya, njengoba bethandaza bebiza abantu, baye bafonele omnye umama umfundisi ubana makeze ke ngoko azondithandazela. Sathandaza ke lo mama umfundisi wafika efake iringi eyokuqala. Okwesibini, indlela wayinxibe ngayo, wayinxibe ndingathi mhlawumbi okanye iskeyiti wayesinxibile sasingekho side, sasimapha nje ezantsi kwamadolo. Then ke ngoku apha entloko wayithwele but ke eveze iinwele nje apha, ethwele nje style evezile iinwele nje apha ngaphambili. So lo mama lo uyathandaza but ke ngoku umthandazo wakhe awuvakali. Kwakungathi nje ushukumisa iindebe nje zomlomo, engathi akathandazi but yena ubhizi uyathandaza. Ndiyambona uba futhi userious, uyathandaza. Lo mama lowo ndaye ndamkhupha
i-ring andithi ndithe isiqu esi sisenza into enziwa phaa. So lo mama lo ndimkhupha i-ring ndimlungise iqhiya iduku apha ngaphambili uba lelo ngumbona usesihogweni wena umbona yena engapha kwelicala ethandazela wena then uThixo okuvulele umtyhi into bana mbone into ayenzayo nento yenziwayo esiqwini sakho khona ukuyibona. Nakulaa nto yokubana sithembele ukubana hayi ngumfundisi uzothandaza ngcono yabo. So thina sasinalaa bona ke ngatsho kanjalo ekhaya uba babenalaa nto yokubana hayi masibize uba ngumfundisi mhlawumbi uzokwenza imiracle mhlawumbi uzawuthandaza yabona uThixo uzamva ngcono uThixo. Hayi ke sathandaza ke ndathi uba ndimkhuphe kwangona ke ngoku evakalayo but ke ngoku still usathandaza umthandazo ngathi uba opposite nale ndithandazayo. Yena akatyhile ke kangoba kwenzeka ntoni uyathandaza nje yena ukhasta out amadimoni akazi ubana heyi inzima into endibhekene nayo. So yena ekhasta amadimoni fire amadimoni usathana phuma kulo mntana ndithandaza nje imithandazo enjalo kanti akazi uba into engaphaya into endihlangene nayo ngaphaya ndiyasafarisha ngaphaya kunzima. So ukuhlangulwa kwam ke apha kwesisoko kwalapho ke ngokwesoko ndandiva abantu ababekhala ezibabekhala ke ngoku bayakhala ubana bawo ndicela usibuyisele emhlabeni. Abanye bayakhala uba ndizokwenza kangcono ndizoguquka. Abanye babesithi ndicela uthumele umntu ekhaya ukubana ubaxelele uba bangandinquli ndiyatsha apha ndikhona. Kwaba bantu ufike besenza imicimbi besenza amasiko besenza imisebenzi zonke nje ezazinto. The more ke ngoku aba bantu sibenzele izinto sibenzela zona batsha more i-punishment yabo because amadimoni ayabahleka bajongana emhlabeni babenzana for nina. Ngamanye amagama the more kwenzelwa wena umcimbi the more upunishwa kakhulu esogwini. So xa besebenzela ezazinto ufike benzela zona bayatsha bona bapunishwa kakhulu. Into ethetha ubana mabayeka abantu benzela abantu imicimbi zonke ezazinto ufike bebenzela zona because umenzela kanjani umuntu umcimbi ufike sithi uyagodola yonke laa nto zonke ezazinto ufike bezenza umuntu usesogweni uyasha phaa ucengela nini uba oyini uba ukhawuthumele uba abanye bade bakhala ubana abantu abambangeza apho ndikhona kwenzeka kahle kahle ukuthi lanantsika la mzekeliso uYesu Kristu wawenza ngoLazaro nesicebi bese sihogweni kwenzeka wona ngokwakho kwakusenzeka wona into ya everyday is not why itsho ngela xesha uYesu into yenzeka everyday sihogweni impilo yakho yawo wonke umuntu ophaya. So njengoba bekhala nje boyini ba ukhawuthumela abantu babaxelele uba bangeza apha ndiyafa apho ndikhona akukho mnandi apho ndikhona. So mhlawumbi okanye kwangabazali ke abafike umuntu asweleke engasindiswanga engabaxelelanga abantwana bakhinyana so bayakhala uba yini bawo abantwana bam andibakhulisanga ngendlela erayithi cela uthumele noba ngumuntu oyi-1 ayobashumayeza. Kuye kwenzeke ke mhlawumbi okanye uvele udibane nomuntu okushumayeza mhlawumbi okanye afike umuntu azokushumayeza kanti uNkulunkulu usivile isikhalo sakho ukhalela abantwana bakho uba yini nabo. But ke abanye abantu baye babe stubborn ke kodwa ke into endiyithandayo ubana uthi uNkulunkulu ezami izimvu ziyaliva ilizwi lakho. So ufike ke iphathi yokuba mandihlangule njengoba bethandaza phaa ekhaya bathandaza ndizova ivoice le voice le kwakuyi-voice engathi yayi-powerful ungathi if ubuve indudumo ungathi kuyaduduma ndiyayiva ke le voice ithi makacele inceba uAsipho mceleleni inceba makacele inceba uAsipho. Hayi ke ndizova umama ke ngoku naye ethandaza Asipho ucela inceba makacele inceba uAsipho. So le voice le umfundisi lo akayivanga ize yazoviwa ngubani umama so azothi cela inceba Asipho. Yani ke nami ke Nkosi uJesu ngicela indenzele inceba Nkosi uJesu ngicela indenzele inceba because la sengasathembi noba ndiyoze ndiphume apha
So xa ndigqiba ke ngoku kutsho kanjalo ndiye ndabona nje kumnyama, but ke ngoku umlilo nayo yonke into istophile. Even nezikhali andiseziva, ivumba yonke into sekustophile. Ndisamangazwe yiloo nto, ndithe xa ndibheka phezulu ndazobona ilight isehla iqonde straight kum loo light leyo. Xa iqonda kum loo light kwakho ke ngoku ivoice ethi ndizokuhlangula. And le light kwabonakala ubana ngapha kwale light ukhona umuntu ophayana kule light, kune-image yomuntu, kune-image yomuntu, but ke ngoku ngenxa yokukhazimula kwe-light andikwazi ukubona. And kwabonakala uba if ndiyaqhubeka ndiyabheka ikhona into ezokwenzeka apha emehlweni, because yeyi ndandingakwazi ukuya, isoyikeka le light, but ke isoyikeka nje ndivuka umnandi ubana lo muntu ongaphaya kwale light. I-presence yakhe itshintsha sonke isimo. Itshintsha sonke isimo, ndingatsho kanjalo uba kwakutshintshe yonke into. Kwatsho kwafika nethemba ke ngokuba inyani ndizohlangulwa nyhani ke ngoku apha. So ithethe ke ngoku le voice uba ndizohlangula, ndixolele, hamba ungaphinde wone. Hamba ke uyoxelela abanye uba mabaxolele. Abantwana bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi. Hamba uyobaxelela ngokubonileyo. Kube sekwehla ke ngoku ileli, ndabona le leli ke ngoku seyisehla. Emva koko ndathi ndisonyuka ngaleli, xa ndithatha istep sokuqala kwakho ke ngoku le voice ethi kuzokwenzeka njengamtata uZulu. So xa ndithatha isithi kuzokwenzeka njengamtata uZulu, that means kuwe kuzokwenzeka njengamtata uZulu. So ndiyenyuka ke apha kule leli, ndiyenyuka ndiyabambelela. Kwakunzima ukuphuma, kwakunzima, but ke into endayinothisa ukubana xa ndibambelela kongathi istep ke ngokwesisukile kuso siyanyamalala, ngongathi akufunekanga kube khona omnye umntu mhlawumbi ozonyuka ngale leli. So ndisenyuka kubekho ke ngoku nevoice ethi ube careful, unganyatheli even nembovane. So ndiyenyuka ke, ndandingayi-understand i-meaning yaloo nto, kanti kuthiwa ungaphinde wona wenze isono, ube careful usibalekele isono. So ndiyenyuka ndiyabambelela. Ukubambelela kwam ndiye ndaphumela. Xa ndiphumela kule ndawo but kwakumnyama, ngokokucinga kwam ndandicinga uba fanisa okanye ndizokuba ndiphumele mhlawumbi okanye ndizulile ndibone something. But ke ngoku ngokuphanyaza kwelihlo eziba ndisabheka uba inoba ndizoya ngaphi, ndazibona sele ndisekhaya. Because ukubuyela kwam apha esiqwini ndeva ubana ukubone xa ukulese mhlawumbi ubulele uyaphaphama ngoku. So xa uphaphama kwam ndiyabona uba okay, babhizi abantu bayathandaza, but ke ngoku abekho awe ubana kwenzeka ntoni. So baye bafowunela nomnye ke ubrother wasenkonzweni. So yena wabaxelela uba asiphe une-encounter nenkosi. Okay, ndicela siyibambe apha kuloo bhuti, sizawuza kuloo bhuti. Ndifuna laa ndawo katata uZulu. Okay. Uthi kwathiwa kuzawufana njengakutata uZulu. So uthe kum xa wenzeke into kuwe esihogweni, umzimba wakho lo uyareacta le nto eyenzekayo. Nje xa kuthiwa ngoku kuzawufana kutata uZulu, ngapha wena emzimbeni wenzani? Bathini aba basendlini? Apha emzimbeni bathi, ndasuke ndathi utata uZulu. Ndandingamazi ke naloo tata uZulu. Bona ke babeqhele kumamela i-testimony yakhe. So bona bathi utata uZulu wenzeni, sivulele utata uZulu. But ke andaphinda ndathetha emva koko, kanti mina bekukuva laa voice uba utata uZulu wenzeka njengamtata uZulu. Ngoku nako nam ndithetha laa nto endiyiva uba utata uZulu. So bona bandaseni uba kwenzeka ntoni, bakhangela ifowuni, sikumamelise senze ntoni, abazi nabo. Okay. So kwenzeka loo nto ke kuloo part. Kuloo part. Back to kulaa mfana wafowunelwa ke ngoku. So yena ke azothi ke nabo ubrother Thando, hayi wasifuna i-encounter nenkosi. Imibuso mibini iyambanga, uNkulunkulu ufuna ukumsebenzisa noSathane uyambanga. So ngenxa ke ngoku yezono anazo, makaconfess, uSathane umbanga ngenxa yezono.
Yeah. usathana because ubanga nga something onayo sisono utsida sisono okanye into yakhe ebhilonga kuyo. Yeah. So usathana uyandibanga naye noNkulunkulu ngapha ufuna ukungisebenzisa. So bazokhululeka apho kuba okay, that means une encounter njengabantu abaqhele ukubamela i-testimony. So babengakholelwa uba nyhani lento yenzeke kum. Mina ndistubborn kangaka engingafuni ukuva endandibaphikisa and babedla ngokuthandaza basho bana hey uAsipho indlela astubborn ngayo ingaske naye abe ne-testimony yakhe ethi yena ube nguye ozoxelela abantu ngendlela endandistubborn ngayo. Kahle bayakuphanisha bakuphusela isigwebo. Babengazi uba le nto bayithethayo izokwenzeka. Bayidala amazwi swathetha ayadala. Kanti izawenzeka nyhani. So umama ke wayendithandazela athandaze futhi apha phambi kwam athandaze uba inkosi lo mntana ustubborn andisazi uba mandimthini ngoku. So wayengandifihlela into wayeyithandaza apha phambi kwam ndibe stubborn ke ndenze loo shori ndibe ndiqonda hayi akho kwanto izokwenza ndisemncinci kusafuneka ndihambe ndiyowenza into zam nam ndibuye sendimdala okanye semtheni ndizoyenza le nto lentsidiso yabo. Intsindiso yabo ndizoyenza because inyani because uspirit uyayazi inyani. Yazixele ndiyayazi uba inyani into bayithetha but andikho ready ingaske mna xa ndiphile le mpilo ndifuna ukuyiphila. Emveni koko ke ndizawufane ndibalandele. So kunelalizwi elikwi-Romans elithi uNkulunkulu wenzela inceba lo wathe wathanda ukumenzela inceba. So nyhani ke mna ndaba kweso sibalo uNkulunkulu wathe wathanda because xa ndikhomperisha izono endandizenzile ndandingafanelwanga ukwenzela inceba. But ke ngoku ezo zono ezo ndandizenzileyo I think uNkulunkulu ufuna mhlawumbi okanye kwabanye abantu abenze same zone nabo baguquke ngoba ndandingumuntu owaye ndenze i-abortion kabini. And ke ngoku abazali babengayazi loo nto leyo ndandiyifihla. And okwesibini ndandingumuntu owaye-masturbator, ndandijola, ndandisela utywala ndifihle ekhaya. Zonke ezo zinto bengazazi. Ndandingumuntu owayexoka ukuxoka hey ndandixoka shem mna ukuxoka ndandixoka ukuba kuke kwakho nje into mhlawumbi okanye ndibambekile hayi andandonqena ukuthetha iqhinga ukuzikhulula ihlala uneqhinga ndineqhinga. So ndandixoka ndandiseba nemali ekhaya ntshontsha imali. So apha ke ngoku ekuvumeni kwami izono andithe into eyayisenzeka ndiphaya esokweni apha esiqwini yayisenzeka. So njengoba ndiphaya esokweni andithi ndiyathetha zonke ezaa nto ndizithetha phaa ziyevakala ke bayaziva ekhaya. Uyazikonfesa nyhani ezono? Ndiyazikonfesa ezo ndiyazi uba ndenze i-abortion ngosuku oluthile ngedeyithi ethile ndiyenza phi yonke nje into ndithetha. Memory yakho seyisharp clear wazi nedate nayo yonke into isharp clear ndithetha yonke into from ebuncinaneni bam izono ndizivuma from ebuncinaneni bam. So ndandizibona ndingcolile ndimdaka futhi umama ndaye ndasho ubana ndingcolile. Wayesithi yena qala iculo Asipho ndathi hayi ndingcolile ndimdaka for uba ndingaqala iculo. Ngela xesha kuqala bowucula enkonzweni futhi ndingcole ndinjalo. So uthi ke ngoku and unale nto uba abantu abakubona bakwazi into zenzayo ngapho wena uyacula nje heyi hayi uThixo asincede. And kuba nalaa nto emabandleni abavamise ukuyenza ukubana bathi ngenxa yokubona ukufaneleka umuntu aqonda uba yeyi worshipha le mhlawumbi okanye ngokubona ukucula hayi worship. Kanti kubalulekile le nto ukuba uconsulte uNkulunkulu kuqala before umuntu alide ama-prayers because emabandleni kuba nee-challenges ezininzi. Fumaniseke uba kungene i-devil worship nilibone lide ama-prayers emva koko liyaphela ibandla. So uthi mama ke kukho nalaa phathi ndandicula ndithi the blood of Jesus. Ucula upha sowuvukile? Uthi ndicula ke ngoku ndisephaa osasisogweni the blood of Jesus set me free.
so ndandicula nje elo culo ndandingalazi lokulazi but ndandicula uba the blood of Jesus lingapheli emlomeni wami, the blood of Jesus, the blood of Jesus. So okay ndibuye ke ngoku ndizi uba nami ndibuyile, but ke ngoku apha ekubuyeni kwam ndisenoloyiko, ndiyoyika ubana heyi inkulu into endiyibonileyo. Because ngoku ndizomba imbulu Sathana ngoku. Izinto azifihlileyo because uSathana uzifihlile zonke ezo zinto. Ngoba abantu abaninzi baye baphikise uba hayi ayikho loo nto. Kukho enye into endike ndayibona phaa kuFacebook, ukhona umuntu othi ivangeli selikhona elithetha ngesihogo kanti bona bafuna ilizwi. So yilaa nto uSathana uyifihlile ezingqondweni zabantu ubana mabalibale ukuba babe besithi hayi thina sikholwa ngendlela esikholwa ngayo, but bangayazi uba kwenzeka ntoni. uNkulunkulu uyenze ngabom ubana kubekho abantu abathathayo bayobona ngaphaya uba kwenzeka ntoni, so that sizawubuya sibaxelela abantu uba heyi ayingomdlalo, thina intsindiso siyithatha light ukubana hayi uNkulunkulu uyaxolela, hayi uNkulunkulu uya-understanda, uNkulunkulu une-grace, kanti ngaphaya abikho njalo, ziyabuya ngaphaya. So ndingatsho ndithi ndiyi-testimony ephilayo yokuthi indlela onxiba ngayo, andikhathaliseki noba mhlawumbi umfundisi wakho angaqhatha kanjani, athi hayi uhleli uzawungena ezulwini, indlela onxiba ngayo. If usafaka iwivu, if usanxiba ibhlukhwe, angeke ungene ezulwini, uye esihogweni naloo mfundisi wakho nakakayo. So ndiyi-testimony yokubana uhlobo onxiba ngalo liyakusa esihogweni. Abanye abantu baye bathi hayi ingaphakathi lilo elibalulekileyo, kanti nengaphandle libalulekile because uyabuzwa ngendlela ubunxiba ngayo. Kukho ilizwi elitshoyo ngani uba sizawubuzwa ngokuhle nokubi esikwenzileyo. So ukuhle nokubi yonke into, if ubungumntu ubunxiba amawivu uyapanishwa for loo nto leyo. If ubungumntu ubunxiba amabhlukhwe uyapanishwa for loo nto leyo. Yonke into yenzayo iaccount, into yenzayo saphila emhlabeni iaccount nendlela onxiba ngayo. Kwaba bantu ke befike besithi hayi ngaphakathi. Even nabefundisi baye bathi hayi elivangeli langoku alizuthina, but banento abayithethayo ngevangeli ubana livangeli eloyikisayo, benza abantu uba uNkulunkulu bamoyike, bamthathe ngokungathi umntu uhlale ekwatini, uhlale ekhwatini. Kanti ke laa nto leya nyhani, because nabanye abantu abakholelwa le nto uThixo kukhona abantu angabathatha abasesihogweni, abakholelwa abantu nyhani. Futhi indawo yesihogo abazalwana abaninzi bayayikhansilisha as if ayikho. Waye wathi omnye utata ayikho loo nto leyo, abantu abaswelekayo bayalinda, andiyazi uba balinda phi, uzolindela ntoni wenze izinto ezingaka. So kukhona kwenye beku-last year apho bekusweleke khona utata omkhulu wam emngcwabeni ke bafika ke abefundisi laa cawe sasiphuma kuyo, hayi bafika ke bagaleleka kwakugcwele indlu. Ndishere ke ngoku itestimony yam kwaba bantu bagcweleyo bazobona. Hayi ke ndishere emva koko azongena ke ngoku umfundisi azocika le nto bendiyithetha. Fika umfundisi, heyi wayevutha umfundisi. Wafika evutha umfundisi ke bandihlanganyela ke nabanye ke ongenayo, afika athetha uba ayikho loo nto. So baphikisa ke le nto ndandiyithetha ubana ndaye esihogweni yikho loo nto. So abantu ababephaya ndacinga ubana into yoba mhlawumbi okanye sekusweleke i-5 yabantu endibaziyo ababekhona kuloo basweleke kuqala last year, abanye apha ekuqaleni kwalo nyaka. So bonke aba bantu khawufane ucinge laa mfundisi mhlawumbi laa mntu wayezophenduka. Laa mfundisi wafike wathetha wacika laa nto, because abantu abaninzi into ethethwa ngumfundisi bayikholelwa kakhulu udlula into ethethwa ngumntu nje, because bazothi hayi ngumntu nje. Even nam ngoba bendingekasindiswa babhizi ekhaya bandixelela ngezi testimony, but ndandingakholelwa. Ndithi umfundisi wam, even noma umfundisi usanxiba ngolu hlobo, and ndandinabantu okubana abefundisi ngabantu abathetha noNkulunkulu. So uNkulunkulu ngeke kade angabaxelela uba barongo, yabo. So
wafika ke la mfundisi bacika yonke lonto leyo Eyi. baswelekile ngoku abantu bakhalela izono zabo phi esogweni Babeyivile abanangokuxandulela ngoba babeyivile lapha basukhona. babeyivile so injalo ke into yesoko because abanye abantu aba-understand ba why siqhubeka sishare injongo zethu kukulumkisa abantu bana sanunethezeka nicinga bafanele ba kurelaxwa ngolu hlobo ukusweleka kwakho kukho ilizwe lithi kulungisa indlela zakho ngokumoyika uNkulunkulu amenze your ways kanye your salvation with fear and trembling usoyika umoyika uNkulunkulu because abantu baye bonakala bana even if uye enkonzweni ungabonakali umuntu uye enkonzweni ufumanise bana if ungathatha umuntu osestratweni umdibanise nalothu uye enkonzweni kuyafana Baphila impilo efanayo nenje omnye uyi-church goer baphila impilo efanayo so lo mpilo nami ndiphilile and umvuzo wakhona uphila lo mpilo awukhange ube lula tu if ibingengoNkulunkulu endenzela inceba andazi ngaba nisesesogweni nangoku yo ngaba nisesesogweni and i-problem eyinyani nje busetsho kanje abantu abaninzi into edibanisele nobungcwele nesiwoko ukuthi abantu bengafuni ubangcwele iyona ndawo bawuphela kwesisiwoko baye-cancelisha nento zomnxiba nento like if waqala wathetha ngento zomnxiba wa-cancelisha iringi amacici into zokuthwala intoni like for instance baye bakholwa into abantu abadala bafanele ukuyenza lonto ulutsha luselulutsha funeke libonakala leyo special ukuthi amantombazana akakachati funeka abonakala bakachati bazawubona kanjani uzobonwa kanjani so sinalo problem ke singabafundisi kuba lokho singabefundisa sikholelwa lonto ukuthi ungena preacher le afike omnya preacher le ethandeka ayacime le buze ngayo same day yakuba bazowenzwa next following same service utsho into ushumayela unikwe ithuba lovela ngaphambili uthethe lento kuyinyani afika phakama omnye mhlawumbe oyisenior yakho athethe arape yonke lento buyithethile ubone uba yo ansazi ngomoya engcwele abantu abanjalo inkosiyami ndiye ndizive ndibasizela because xa esithi uNkulunkulu ezam izimvu ziyaliva ilizwi lawo umuntu owenze njalo kuba khona nokuthandabuza phakathi uba I wonder ubizwe nyani because xa uyimvu kaNkulunkulu even if umalusi bese umuntu owelusayo izimvu zakhe wala ngokuqhamuka ngokufika okanye ngokuvela nje okanye ke iba nento mhlawumbe okanye ayenzayo okanye mhlawumbe abethi ikhwelo izimvu ziyaliva ikhwelo lakhe so ezikaNkulunkulu izimvu ngokuqinisekileyo ziyaliva ilizwi lakhe aba befundisi bashumayelayo abaphambananga because baye bathi hayi nilahlekiswa ngaba bantu balinqibile lokho ezinde kanti ilizwi likaNkulunkulu because understand into abantu balifunda njani because zininzi ivesi ezithetha ngemodesty immodesty zininzi kakhulu ivesi zininzi ivesi ezithetha ngesoko zininzi kakhulu but abantu ba decide ukubana bathathe le ithandwa babo le izobazisela imali because umfundisi uyathi ndizayithetha inyani baphume abantu and then nandizuzuza nto because abefundisi bajongile izishumi bajongile imali ndiyakuva kule nto ithethayo now ndifuna ukubuza futhi ndibuyela back kunendawo endifuna sibuyele kuyo mostly abantu abaphuma esogweni umuntu xa iphuma ahlangane noSathane aziveze kuwe uSathane ufikile uSathane ufikile kanye xa ndicinga ubana yonke lento ibisenzeka ndiyacinga funeka ke ngoku ndiphume ndihambe ndiyoxelela abantu ngoba ayonto incinci lenzeke kum ayonto nje ayondlala lendibonile iphinde ke ngokubekho kwakho abantu bazongikholela ndicinga indlela ebendiyiyo kwaba bantu bebenethestimony indlela bendibaphikisa ngayo ndiyacinga bele nditestify bazomphikisa nabo
Kulapho ke ngoNkulunkulu athi ezami izimvu ziyaliva ilizwi lawo. And then abe senginika ivesi phakathi kuEzekile chapter 2. Because ndaye ndabuza kumama ubani uEzekile chapter 2. Khona into ndayazi ngoba kukho ilizwi ekuthiwa nguEzekiel chapter 2. So athi kumama hayi seBhayibhelini zandiphile nyani ke azondichilela ke lo lizwi. Abe sethi uNkulunkulu ndikuthumile hamba oxelela abantu bam ngokubonileyo. Ezami izimvu ziyaliva ilizwi lami. So ndiye ndingabi na worry na apho ndifika khona ndifike ndishumayele kube khona ke ozophikisa. Ndicinga okay ezami izimvu ziyaliva noba umnye umuntu as long ndiyazi mana okay ezikaNkulunkulu izimvu ziyaliva ilizwi lakhe. Esiba siyeme ephethelweni ndisafuna futhi uye kulandawo kaSathane. Ndifuna ukwazi uSathane ufike wathini kuwe. uSathane ufike wathi uba ukhe wabaxelela abantu ndiza kukubulala. Nyani ke xa isho kanjalo kwangathi uzangibulala nyani ndazibona nami ngathi ndifile because thina singabantu siye ufumaniseke ubana uSathane wenza izinto zenzeke ngoku. And wenza izinto ezibonakalayo ngoku. If ufuna ukuba rich uSathane uzakwenza ube rich ngoku. If uSathane uzawukubulala nyani ke uzakoyikisa uyike ngoku. So uNkulunkulu sinisike siye singamboni ibe ngathi hayi izawuthatha ixesha likaNkulunkulu. So ndisoyika kuba hey uSathane angandibulala nyani. Andibonise ke ngoku ungathi nje yonke phofu lento yayi kwakuyinto eyenzekayo ndiyibona mina kuyinto eyenzekayo kanti ayonto eyenzekayo uSathane nje apha engqondweni yakhe wadlala nje ividiyo yokuba ndiyangcwatywa ngoku yonke lanto wandiveza ngathi ndiyangcwatywa. Caba wayindibonisa ubani ubuke wathetha zakungcwaba ngolihlobo but ke yayingathi ufile nje xesha ubona nje ngathi ngumngcwabo wakho already so ufile. Kwangathi nje ndifile like ubona abantu belungisela isingcwabo sakho behla benyuka ndade ndabona nalo bhokisi. Ndabona neyo ntente ibekiwe ke ngopha. So kwafika omnye utata xa ifika ke ngolutata ezothandaza afika atsho ubana siyangcwaba asikho mdala asikho mtsha. So uSathane ke yonke lanto avele ke ngoku ayenze ngathi uyojonga apho uyangcwatywa nyani. Kungcwatywa usewazi madoda. So xa igqiba kuhamba ke ngulo tata ndiye ndahlala nje phezu kwebhedi ndasendingasaziva ingathi nje andiphili. So ndihlela apha phezu kwebhedi ndabona sele ndisiwa ngomqolo ngokungathi mhlawumbi okanye kubone xa umuntu oqulekayo ngatsho kanjalo. So ndabona ndisiwa ngomqolo. Ukuwa kwam ngomqolo kwaba ngathi ndilele ngoba andiseva apha ekhaya babebhizi bethetha bathe but andiseva ke ngokungathi ndivele ndibiwa bubuthongo. So ukubiwa kwam ke kobuthongo leva ke ngoku le voice ivoice emnandi endakaze ndayive bomini ivoice emnandi. Le voice le ubuve ubone xa uye emfuleni uve isandi samanzi yaqhawusa emanzini. Ingathi izindudumo ivoice nje emnandi. Iyaqina ngatsho kanjalo iyaquma but ayoyikeki. Ivoice nje endathi bandiyive ndeva kamnandi. Ivoice ongathi buko wayiva before familiar nale voice. Le ndike ndayiva pha athi uAsiphe Magana. Sendithi ukuthi xa ithetha ayibi ngathi ivoice estrange oqala ukuyiva stuff like that. Iba ivoice emnandi ngathi ungahlala uyiva. Ingathi ngahlala ndimamela iyathuthuzela le voice ingathi ndimamela ubumnandi nje usoyiva le voice. So ndayiva ke le voice wathi uNkulunkulu uba ndikuthumile hamba oxelela abantu bam ngokubonileyo. Indawo ayigxininise kakhulu uxolo caba abantu abaxolile. Nami ke ndandingomnye wabantu abangaxoleliyo. So wathi ndikuthumile baxelela abantu baxolele ixesha selifutshane ixesha uya kwam. Baxelela abantu uba mabasindiswe abantwana bam bayatshabalala ngenxa yokuswela ulwazi.
Ke ngoku-ke ndifuna ukwazi malungana nabangani bakho njengoba ngoku sowusindisiweke sowamkela inkosi awusenzi izinto obukade uzenza nabo nendlela onxiba ngayo ngoseyitshintshile soweqgquma yonke into awusafaki nditjho amacici ne-makeup awusazenzi mhle ngalandlela so baphi njengangoku basasondele kuwe or bathi qelele bona abangani bathi qelele bona ukundikholelwa bakholelwa ngenxa yokuba babebheka indlela endandiphila ngayo bayayazi ngithi so xa beqhathanisa indlela endandiphila ngayo nale nto ndiyithetha kwabo unyanisile lo mntu so ukubuya kwami ke ndaye ndenza into ekuthiwa yi-restitution kubo bonke abantu ndake ndaxabana nabo even nasesikolweni abanye abantshontshelayo ndabuyisela izinto zabo ezikhona kwabanye bendacela uxolo abanye basho bayi it's fine ungayibuyisi so ndaye ndenza i-restitution babona nyani uba uphendukile nyani lo uguqukile bona ke sebeqhelekile kuma basekho kufutshane nabo abanye ke kule nkonzo ke ndandikhonza kuyo abasekho kufutshelana nami bazisusile kuba bombe angeke silunge apha uba kancane kancane lo mntu uyasishumayeza kancane kancane uyasishumayeza kodwa ukhona yena umngane okhona osakhona endandifunda naye noba ke kusenzima ukuyeka izinto zikhona but yena uyayazi uba yinyani le and uyandikholela ngenxa yokuba uyayazi indlela okanye impilo besiyiphila sisobabili. Okay, kubantu abatsha kule genge elingana nawe nawo wonke nje umuntu omtsha malungana ne-holiness because kwezi ntsuku kuthethwa i-holiness left right and center kuthethwa i-holiness more especially ebantwini abasindisiwe kuyaphikiswana ngendaba ye-holiness ungathi nje wena xa uthetha ngendaba ye-holiness ukubakhuthaza nokubashumayeza nokubaqinisekisa abantu abatsha thetha nabo kakhulu kukho abantu kwezi nkonzo ubona ubana bafike besithi hayi if ndinxiba ngolu hlobo lwakho ndizobonwa kanjani uyabona uNkulunkulu and akubonwa ngale ndlela ucimba uzobona ngawo vele afika athi umuntu nathi ndiyamkhetha so uNkulunkulu if unyani ukufunele umyeni uzokufumanela umyeni so njengam ndikwi-process yayo process yomtshato uNkulunkulu undenzele inceba so ngokunxiba kanje awunxibeli ukubana mhlawumbi ufuna ukubona awunxibeli mhlawumbi ukubana wenzela abantu it's between you noNkulunkulu ukulungisa indlela zakho ukubana xa uswelekayo because awuzusweleka nabantu abantu uzama ukuba impressa uzama ukuba mabakubona uba umhle ababikho pha babengekho pha sendisitsha ndiyi-one babengekho so ukuya kwami esoko ndaye ndazixelela uba noba kungathiwa ndingumabhoko noba abantu bangathi ndinxiba kanjani njani as long mna ndiyazi uba uNkulunkulu uyaglorifyeka uNkulunkulu ndiyamglorifya ngendlela enxiba ngayo and akuve kumnandi unxiba ngale ndlela sinxiba ngayo because uyahlonipheka nje even if uhamba emgaqweni uyahlonipheka akubikho nje abantu abamane betsala-tsala so abantu ndingabakhuthaza kakhulu ukubana xa seluyifumene le holiness iqinisela kuyo because ixesha ngoku selincane kakhulu ukufutshane ukuya kwaNkulunkulu angabuya nje anytime and kukhona into abantu abangayiqondiyo ufike besithi kukho abantu abangama-prostitute uNkulunkulu xa unxiba ngolu hlobo unxiba ngalo ufike uveza amabele uveza yonke into yena ukubona njenge-prostitute and andithi unxiba ngale ndlela unxiba ngayo mhlawumbi let's say uye enkonzweni uzonxiba ke kuvele i-hips kuvele yonke into umzimba wakho umhle uyiloo nto xa uzibona ingathi umhle ufike ke ngoku unala brada mhlawumbi uyazifikela ubrada mhlawumbi okanye naye usasokoliswa yi-last then ke ngoku ubrada wabantu uzawufika akubone awe even naphaya phandle usuka endlini uhamba istrato
babona ke ngoku abantu unxibe ngolohlobo unxibe ngalo bayawa abantu mhlawumbi okanye umuntu ebezosweleka kahle uyabasileya kuthiwa khona islay queen. Islay queen ngumuntu obulalayo lo, uphethe ubhozo nje wena ngale ndlela onxiba ngayo uyabalimaza, uyabasileya ngendlela onxibe ngayo, ungumbulali kahle. Uyafika uyahamba uyoworshipha pha ngaphambili, abantu abangobhuti bayabona bayawa because umuntu ongutata uwa ngokubona, so ngokubona uyawa. So busy when uyashumayela uyaworshipha uNkulunkulu, but abantu bakaNkulunkulu awubacingeli, and abantu bakaNkulunkulu uyabawisa, ubaphilisa nzima i-holiness, bazama ukupractice i-holiness but upha nawe ubhizi uyabawisa, itsekile, uvezile umzimba, uyabawisa abantu. yenziwa difficult indlela yethu yenziwa abantu basejini yemadoda. Okay, ndiyacinga uba masiyibambe apha le ndawo kanye enzela uba sizobuya ku-part 2. Xa sibuya ku-part 2 zikhona indawo esizawuza kuzo, siyeva uba kuthiwa khona namahemhem emitshato. Xa sibuya ke ngoku kunantsika ku-part 2 sizothetha malunga nehambo yakho after sobuyile esihogweni. Ihambo yakho ke ngosowusindisiwe, sowulapha sowuphila insindiso, uba zintoni testimonies ezithe zenzeka, imisebenzi uYesu Kristu ayenzile, into ohlangabezene nazo, sizothetha ngazo ke ngoku kunantsika ku-part 2. So mbukeli nomphulaphuli wale channel, siyabonga uba ude wazofika kule ndawo. Siya ku-part 2. If ufuna u-part 2, comment part 2, then u-part 2 uyeza xa usithi ufuna u-part 2. Kumuntu ongakasindiswa njengangoku, sifuna ukukunikeza ithuba loba uthathe uYesu. uYesu uyamkelwa ngokwencwadi yamaRoma chapter 10 iqala kuverse 8 iyofika kuverse 10, uba umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo uba uKristu uyinkosi, wafa wavuka kwabafileyo, evuswa nguThixo uba wamzeleyo. Ngokuvuma utsho unikwe ubulungisa, emveni koko usindiswe ube ngumntwana kaThixo. Liyatsho ilizwi lithi ngokukholwa nguYesu Kristu sanikwa igunya loba ngabantwana noba ngoonyana bakaThixo. So nawe uyalifumana eligunya kahle uba ngaba umvumanga awubi nguye unyana kaThixo, uba ngumuntu nje kaThixo ofana nenkomo nebhokhwe, ngumuntu kodwa ungonyana. Umnyana ke unama benefits, uma yindlalifa, kuba khona izinto afuneka azidlilifa kube zezakhe ezisuka kuyise onguThixo. So if uyakholwa nguYesu Kristu, uyakholwa lolu daba lika Asipha athetha ngalo lesihogo, ubuThixo wamkhupha kwabafileyo esihogweni, wamkhuphela uba azotestify kuwe, uvele testimony ukuze uguquke. Uvuma nje ngomlomo, ukholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo. Xa uvuma sowusindisiwe, awukholiwe sowusindisiwe. Xa uyitsho lento ngomlomo sowusindisiwe. Into elandelayo ngokuba ucela uxolo lwezono zakho zonke wakwazenza kusukela okwazalo ube sisidalwa esitsha, ngoba incwadi yabaseKorinte besibini uchapter 5 verse 17 ithi umuntu ngokukholwa kuYesu Kristu uba sisidalwa esitsha, nento zakhe zakudala ziyedlula, zonke izinto zakho zisuke zibe njani, zibentsha. So ke ngoko ke xa wenze le process sowusisidalwa esitsha, konke okunye kudlulile. Into efunekayo ngokwenu bahamba ofuna ibandla okuthethwa ngoYesu Kristu, uyofuna ubhabhatiswa, ungeniswe emanzini, ubhabhatiswe, upheleliswe embusweni kaThixo, ube ngokupheleleyo uya ezulwini, awusaye esigogweni. Ndithi ke uThixo makakubusise wena nendlu yakho mphulaphuli. Amen.